Dzień dobry, szczęść Boże. A teraz siedzę sobie, sobota, siedzę sobie kanał w takiej kafeteryjce tutaj. Ludzie spokojnie siedzą, wsi spokojna, wsi wesoła. Coś tu jest zrobione. No i przed chwilą przeczytałem sobie taki artykuł Feliksa Kühna na Onexie pod tytułem Kraj ludzi sfrustrowanych. No, chodzi o Niemcy. No i faktycznie to potwierdza to, co sobie ostatnio myślałem, że tutaj oni nie wiedzą, co chcą robić, nie? Osiągnęli jakiś wysoki poziom życia, no i teraz tak, jedni by chcieli zachować to, znaczy każdy by to chciał zachować, ale na różne sposoby. Jedni nic nie robią, a drudzy chcieliby rewolucyjnie zmienić wszystko, nie? No ale to tak się nie da. No i tutaj właśnie gościu mówi, że każdy jest tutaj egoistą. Wszystkie grupy etniczne się pozamykały, nikt z nikim nie chce rozmawiać. Dziwię się, że AfD, ta alternatywa dla Niemiec, mówią, no już im spadło na 21%, przez co to wynika, że mieli więcej, tak? Czyli mieli na przykład 25%, czyli 1/4. Wcześniej czy później to ta partia wygra. Nie ma takiej opcji, żeby to nie wygrało. Bo z tymi ludźmi, co to rozmawiam, a to są raczej tacy prości ludzie, to oni chcą jakichś zmian. Mówią, że tak dalej być nie może. A znowu obcokrajowcy mówią, niech będzie tak, jak było z Anglii czy coś, bo był spokój, była praca i no niestety wiele rzeczy jakby działa przeciwko niemieckiej gospodarce. I z tego powodu no jeszcze tu nie ma jakichś zwolnień albo coś, ale nie widać jakby poprawy takiej finansowej, nie? Bo jak jest, powiedzmy, stagnacja finansowa, to człowiek chciał zawsze więcej, no ale niestety tak to nie jest. Są okresy lepsze i gorsze. No i tak to jakoś leci, nie? W tym wszystkim. Tutaj. No i tak wydaje mi się, że ten artykuł był dobrze napisany, bo to przez Niemca młodego takiego, Felix Kühn. Na Onexie właśnie dali pokazywane. Wszystkie strajki tutaj, no to też jest odzwierciedlenie strajków w Polsce. Też ten Zielony Ład, no ludziom się nie podoba. Generalnie Zieloni dostali mandat zaufania, ale widać, że to nie jest ten moment, żeby taką rewolucję przeprowadzać, albo powiedzmy ci ludzie są nieprzygotowani na to. No i są różne perspektywy, on właśnie opisuje tutaj o dzieciach boomersach. To jest między 45 a 57, czyli po wojnie, te wszystkie dzieci, które się urodziły, no to za chwilę, oni mają teraz po 80 lat, no to za chwilę będą, może nawet nie sami się podcierać, tylko ktoś ich będzie podcierać. No to dla nich świat jest inny. Oni uważają, że są najlepsi na świecie, mają pieniądze i wszystko. Młodzi teraz mówią, a my tam nie musimy pracować 8 godzin, tam wystarczy 6 godzin, albo tam 4 razy w tygodniu, nie? Tam już mają swoje jakieś tam plany. No a ci, co są, powiedzmy, przyjezdni, no to swoje biznesy robią i mówią, nas to nie obchodzi, nie? No i tak to jakoś wszystko leci. No nic, nie będę przeciągać, trzeba jeszcze trochę pospacerować, fajny dzionek jest i takie przemyślenia co do aktualnej polityki i tuż po lekturze artykułu pozdrawiam, miłego dnia, cześć.